Шумбрат уледе, ялгат! Течи минек ули арсеманок сёрмадомс вейке пшкадема, ды минь сынек те мазый таркантень, те вана ледстема кевентень. Ды арсезевинек, паро улевель ёвтамс кавто-колмо валт те ломанденть. Те ледстема кевесь алтазь Леонид Федорович Быковнень. Весе содасынк, мон кеман, весе содасынк, в бой идут старики кинонть кувалт. Тортингес совить ансяк атятне. Пек паро кинось, мазы кинось, омбоце тортингеденть. Ансяк а весе неизь тосто те киносонть, кода Леонид Быков, кона тосо налксесь Комеско Титаренко, невтизе эсь масторонь вечкеманть, эсь Украинань вечкеманть. Кинось ульнесь теезь тесэ Украинасо, шкатне ульнесть советской, кода мерить. Се шкатнестэ закононь кувалт, бути республикасонть тееви та-кодамо кино, сон тееви кавто вариантсо. Вейкесь рузонь кельсэ, омботесь те республикань кельсэ. Сестэ ульнесь истямо ломань тесэ, киностудиясонть Довженко Глеб Шандыбин ветясь. Сон сёрмадсь сёрма верев тов, келят, а эряви дубляжесь. Пусть будет все по-русски, все все понимают и никаких украинских вариантов не нужно. Косо ней те Советской Союзось, косо те Шандыбинэсь, мон а содан, течи Украинасо весе кинотне теевить кавто вариант, аволь ансяк кавто вариантсо, теевить украинань кельсэ. Ды бути те кинось лия масторсто, дубляжось тееви украинань кельсэ. Мон кеман, сы шка ды эрзянь масторсо весе кинотне кармить теевеме эрзянь кельсэ. Ды бути карми эрямо дубляж, сон карми тееме эрзянь кельсэ, бути кинень эряви рузонь кельсэ, татаронь кельсэ, а снимамо, снимавомо карми, тееме карми эрзянь кельсэ.